Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndikayang'ana mtanda wodabwitsa pamene mfumu yaulemu inafera, phindu langa lonse ndiwerenga ngati ndataya. Ndikhutula mnyozo pakunyada kwanga konse. Ambuye, letsani kunyada kwanga. Ndipulumutseni mu imfa ya Khristu Mulungu wanga. Zosangalatsa zomwe zimandikondweretsa koposa ndiziperekera nsembe ku magazi ake. Onani kuchokera ku mutu wake, mapazi ake komanso manja ake. Chisoni ndi chikondi zikuyenderera munsi mosakanikirana. Chikondi chimenechi ndi chisoni kodi zinakumanapo? Kapena minga kupanga msangamutu yopambana chonchi? Zonse zachilengedwe m'dziko zikanakhala zanga, zikanakhala mphatso yaying'ono chotere, chikondi chodabwitsa, umulungu wodabwitsa, mzimu wanga, moyo wanga komanso ine ndense ndizisowa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Tithokoze Ambuye chifukwa chikondi chawo ndi chamuyaya. Thokozani Chauta chifukwa ngwabwino, popeza chikondi chake nchamuyaya. Thokozani Mulungu wa milungu, popeza chikondi chake nchamuyaya. Thokozani Chauta woposa ambuye onse, popeza chikondi chake nchamuyaya. Chauta yekhayo amachita zodabwitsa zazikulu, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adalenga zakumwamba ndi nzeru zake, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adayala dziko lapansi pamadzi, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adalenga miyuni yayikulu yamlengalenga, popeza chikondi chake nchamuyaya. Dzuwa kuti lizilamulira usana, popeza chikondi chake nchamuyaya. Mwezi ndi nyenyezi kuti zizilamulira usiku, popeza chikondi chake nchamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tithokoze Ambuye chifukwa chikondi chawo ndi chamuyaya. Chilimbi 2. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, ntchito zanu ndi zazikulu ndi zodabwitsa. Adapha ana achisamba a ku Ejipito, popeza chikondi chake nchamuyaya. Ndipo adatulutsa Aisraeli pakati pawo, popeza chikondi chake nchamuyaya. Ndi dzanja lamphamvu ndi mkono wotambalitsa, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adagawa pakati Nyanja Yofiira, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adawolotsa Aisraeli pakati pake, popeza chikondi chake nchamuyaya. Koma adamiza Farao ndi ankhondo ake m'Nyanja Yofiira, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adatsogolera anthu ake m'chipululu, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adapha mafumu amphamvu, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adaphanso mafumu otchuka, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adapha Sihoni mfumu ya Aamori, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adapha Ogi mfumu ya Basani, popeza chikondi chake nchamuyaya. Napereka dziko la mafumuwo kuti likhale cholowa, popeza chikondi chake nchamuyaya. Cholowa cha Aisraeli mtumiki wake, popeza chikondi chake nchamuyaya. Adatikumbukira pamene adani adatigonjetsa, popeza chikondi chake nchamuyaya. Ndipo adatipulumutsa kwa adani athu, popeza chikondi chake nchamuyaya. Amapatsa zamoyo zonse chakudya, popeza chikondi chake nchamuyaya. Thokozani Mulungu wakumwamba, popeza chikondi chake nchamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, ntchito zanu ndi zazikulu ndi zodabwitsa. Chilimbi 3. Nthawi yake itakwana, Mulungu adakonzeratu kuti abwezeretse mwatsopano zinthu zonse mwa Yesu Khristu. Tiyamike Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi, adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda, adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwa kukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa Mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya Mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwa luntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwa kukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi za pansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nthawi yake itakwana, Mulungu adakonzeratu kuti abwezeretse mwatsopano zinthu zonse mwa Yesu Khristu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma. Aroma 12 vesi 1 mpaka na 2. Abale, popeza kuti Mulungu watichitira chifundo chachikulu chotere, ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe yamoyo yopatulika ndi yokondwetsa Mulungu. Imeneyi ikhale njira yanu yopembedzera Mulungu mwauzimu. Musamatsanzira makhalidwe a anthu odalira zapansi pano, koma Mulungu asinthe moyo wanu wonse pakukupatsani mitima yatsopano. Pamenepo mudzatha kudziwa zimene Mulungu afuna, ndipo mudzazindikira zimene zili zabwino, zangwiro ndi zomkondweretsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Bamboyo adazindikira kuti inali nthawi yomwe Yesu adamuwuza kuti mwana wanu wachira. Tsono iye adakhulupirira pamodzi ndi onse a m'banja mwake. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bamboyo adazindikira kuti inali nthawi yomwe Yesu adamuwuza kuti mwana wanu wachira. Tsono iye adakhulupirira pamodzi ndi onse a m'banja mwake. Mapemphero. Ulemu kwa Mulungu Atate amene adalonjeza kudzera mwa Mwana wake kupereka chomwe chapemphedwa ndi amene amapemphera pamodzi. Mokhulupirira lonjezo limeneli tiyeni tipemphere. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Ambuye, mudapereka lamulo kwa Mose pa phiri la Sinai, ndipo mudalifikitsa polungama penipeni mwa wodzozedwa wanu. Onse athe kuzindikira lamulo lolembedwa m'mitima mwawo ndi kulisunga mokhulupirika monga pangano. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Apatseni amene ali m'maudindo olamulira mtima woganizira za chisamaliro cha abale ndi alongo omwe adayikidwa m'manja mwawo, ndi kulimbikitsa mitima ya anthu kuti azithandiza atsogoleri awo. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Limbikitsani ndi mzimu wanu mitima ndi nzeru za amishoni, ndi kudzutsa gulu lalikulu lowathandiza kuchokera ku mafuko onse. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Perekani chaulere chanu kwa ana kuti athe kukula m'chikondi chanu, ndi kwa achinyamata kuti athe kufika pa msinkhu wokhwima pokukondani ndi kusunga malamulo anu. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Kumbukirani abale ndi alongo athu amene adagona tulo mu mtendere wanu. Pamapeto pake abweretseni ku moyo wosatha. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, Mlengi, mudapatsa dziko moyo watsopano kudzera mu masakramenti anu. Ife, mpingo wanu, tithe kukula m'moyo wanu ndi kupitiriza kulandira thandizo lanu pa dziko lapansi pano. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.